Na the land wey I dey tell you, na we don reach so. Na the land. Yes now. See, so I go reach big See, na the land, na the land be this. Na him go like this, eh? You know say na filling station I wan. So this land big o, this land, see, come, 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 make we enter. Customer go dey here. So, that one so na there the boundary of the land dey. See, e go like this. See, ah, see, this land go contain like four, e go contain like It's okay. Ah, you no dey talk. See, no, I just dey tell you make you know. Calm down, my friend. No problem. So, you mean say this land now, customer go dey here? Na customer dey. Because no be say main road wan dey for here. E wan dey, no be say e don dey. See, na because na this place I wan start am now, now. If you start am, aba, Funke! Dey here na because dem never develop this place, na make dem never. Okay, okay, okay. You don do, you don do. You talk, you talk too much. Why you like person wey talk? You too talk. So how much is the money now? How much? How much? Make you just give me 3 million. Three wetin? Ah, oga, see, this land no dey na, ah, no, oga, no dey knack me for head. E too small, 3 million. No dey knack, give me 3 million. 3 million. Eh. Give me 3 million. Now, how much you wan come? This land. How much they want? This land. They wan do wetin? No be Oga, wetin happen? Wetin you wan do? I wan buy land. I wan buy land for your hand. Which one? I wan buy this land. This land wey dey like this? Eh, wey all, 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 all. I wan buy all. Yes. Oh my God! Wow! Oh my God! We are discussing about business. So who are you? Who are you? Who are you? You see this land wey dey here like this so? Na my land be this. No mind am, no mind am. You know how many people wey I don kill because of this land? Chai! I don kill 10 people. You wan kill me? If you wan die, see, oga, oga, see. You fit kill me? Do you know If you wan die, buy am. Oga, carry your own dey go. Carry your own dey go, dey go, dey go. Dey go, dey go. Ah! Na you dey say come give me? Oh, I understand. See, abeg. So you know me. So na me you dey push, push like this for my own land. Oga, I go wipe you something. Wait, wait, wait. Ah, wait, wait. I no understand. I no understand. Young man, come, come, come. I no, wait, I no understand. Buy am, buy the land. Buy. Na who get the land? No, I say buy the land, buy, buy. Get out of here. Just buy. Get out of here, you dirty pig. Get out. Abeg, do something. Please, give me 2 million. Ma give you 125, 125,000. What? So the I dey come for you. I dey come. Na answer my own land. 2 million naira last. Wait, you talk too much, man. I don let you talk. Yeah. See, what is this? Hey! Wait o. Ayé mi, tèmi bá mi. Eh, so you still dey? Oh, no, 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 no. I wish you man turn to iPhone for me.